Advent Sunday kenieu. Uko thie Bethlehem candle keloshü petuotuo. Bethlehem candle liro Khrista bu u melou nu lerlie morokesuo u petsoshüya. Uko Christmas la morokesuoko chü merei thor bata di puo kevor la u dojülie mo bata hiecie. Mika 5:2-u Bethlehem nunu kesher kelakelie kediu. Derei no, hei Bethlehem Efratha, noe Juda chienuoko donu kecüthou, n geinu a la Israel kekhaketuo partuo, puo thie jütho nu tuote, kerietho ki nu tuote. Teiso vi we, Jisu Khrista za nu uko kenei se peteko kelhou lashüya. Uko teicie hanu lelie kenjü zokecü tei puo ze kesewate, kepu la morei nieko si bate mu, u dzüzi buikecü, mha lelie motokecü, u mho gei rei pema tuo mokecü tei haikecü puo ze kese vor, uko thie puotei hauha tsoliete. Derei kepelemia la liro, uko teicie thela tho hau nu tsokelie ze di, thekhrü hauha, December thekhrü hau tsokelie ze di, teicie hauha la liro, kepelemia la liro, Kepenuopfü geinu kemerü kenei hauha keba hauha rükra kesa lakecü tei puo we. Mu uko December thekhrü hanu, Sunday kerietho nu keze di Kepenuopfü rüsuoliekevi puotei pa mo kere ngu lakelie la Kepenuopfü pezie. Uko tsiedo vorkeba tei hau nu Khrista-e kezieu chü di kijü nu vorkecü hauha rükra di u nei se di tsiedo Kepenuopfü rüsuo zhünyükecü süha le. Süla uko keze di sede nu tsali khu 346, hie nei se di n rüsuozhie, zapu zayie Niepuu, khise Niepuu pu kepartuoi hie melou kha n tsüzhie kecü tsali hauha keze keli khe. khakesa pie Kepenuopfü tsükelie süha tei puo batuo mu sü liro, tsali hau ha, chorus hau ha keli pie, u khakesa pie Kepenuopfü tsükecü tei puo balietuo, pete keze sie thalie di. Niepuu, a ruopfü terhü mu n mengu di, n ki vorya kecü hau ha, keze keli hie. No rübei a khrietho ketho, a süla n rüsuoya. A kekuo, a keyau no, a nou pete se n vie chüliecie Niepuu. N rübei a mengu chütsikeshü, süla a n rüsuoya. Niepuu, Niepuu, a ruopfü terhü mu n mengu di n ki vorya. No rübei a khrietho ketho-u, a süla n rüsuoya. Niepuu a ruopfü, Niepuu a ruopfü terhü mu n mengu di n ki vorya. N rübei a khrietho ketho, n rübei a khrietho ketho-u, a süla n rüsuoya. Chorus, a kekuo a keyau, a kekuo a keyau no, a nou pete se n vie chülie. N rübei a mengu chütsishü, a süla n rüsuoya. No kediko mho kediu, no kediko mho kediu shierei a khrietho kemo chüte. Mha pete ki rei a n kekuo, mha pete ki rei a n khrieko pete se n rüsuotuo. A kekuo a keyau no pete keze. A kekuo a keyau no, a nou pete se n vie chülie. N rübei a mengu chütsishü, a süla n rüsuoya. Verse thelau, kishükinyi pete ki rei, kishükinyi pete ki rei a n khrieko sotuo. No kenei ketho, no kenei ketho kha a tsüshü, no a keneitho chüte. A kekuo a keyau, a kekuo a keyau no, a nou pete se n vie chülie. N rübei a mengu chütsishü, a süla n rüsuoya. A kekuo a keyau no we, a kekuo a keyau no, a nou pete se n vie chülie. N rübei a mengu chütsishü, a süla n rüsuoya, a süla n rüsuoya, a süla n rüsuoya. Kecha chülietuo. Kerükrietho Kepenuopfü Jihova, hieko tsiedo kelikeshü mhie di, hie nei sie di n rüsuoya we, zapuzayie Niepuu, no we. Niepuu tsiedo, bavüdo hanu hie n za pie sieshüya, n rüsuoya. Therhu pete se n tsüya we Niepuu. No kerükrietho, no kekuotho. Miapuorei n mhie mokecü süha hie phrashüya, mu lekesa laya we. Chazou rübei mo, hie tie hie me se rübei mo derei thenu nu, hie melou hie kele, hie kekuo pete se hie tsiedo n rüsuoya we. Mu kerüsuo tei hauha ze di hie kelikeshü mhie di, n mengu di, n ki vorya, n silie nyü di, n penuoko lie nyü di tsiedo hie n ki la vorya. No hie rüsuolielie mu kerüsuo tei hau nu hie donu ba di hie rüchü kesashükelie süha chü bicie. Kethezie khapie n tsüshüya mu kerüsuo tei hau khapie n peleshü di Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Peteko pezie, la rübei te. Jisu Khrista kelakelieu mu kenei Christmas za nu vorkeba mu kitiekinu nu uko program pesikebako pete kelushüyawe. Tsiedo Bible phrü mu kesha pie a petho lakeshü hauha la rei Kepenuopfü pezie we. Uko Bible phrü voketa mhodzü kesha nuonuoko kezashü di se di keze mechü kesha shülietuo. Mu uko Sunday mecie kesha shü voryakecü, seyie puo la kesha shüyakezha kemhie di, tsiedo liro uko Uzbekistan seyie hau nu Uzbekko la chatuo, themia hako la chatuo. A puo ze kezhütho nunu huoyo pushü di mu kesha cako phrüshütuo, nieko thuo rünyü balie. Uzbekistan-e Central Asia nu ba, mu Uzbekko nuo lhou mia million 20 mese ba si. Teicie 1800 ki Russianmiakoe Uzbekmia mia krau penyüwa. Mu teicie 1991 ki Soviet Union-e kepfü phrota, sidi Uzbekistan-e independent seyie puo chüta isi. Uzbekmia kekra tsatie ro Sunni Muslim nanyü hauha zeya. Mu uko nanyü liro u krüu pfütsa zho mu Islammia chüyakezha zho kerei di zeya isi. Generation kemezhükoe mia kekra tsatie Ukepenuopfü ba mo kecü peleya, mu nanyü puorei mezi tuo di lhouya mo isi. Uko tsiedo shaketuo cako liro, Kemesa Ruopfü bu Uzbek Muslimmiako nu chü kerünuo pie, kepelemiako gei shüshülieketuo la chatuo, kenieu liro, Uzbek thenu rüdi kelie kemezhüko bu, Ukepenuopfü dieu si kemecü pezilie mu Kepenuopfü gei kekuo ngulieketuo la. Seu liro, Uzbekmiako bu Khrista kekhrie, seyie kekreiko kepelemia kecha geinu si tuolieketuo la chatuo. Süsie uko tsiedo mhaca kenie sha morosuokecü liro, uko teicie kepra December first Sunday hauha pie World Bible Sunday chüya. Süla uko tsiedo rei, uko rei hauha la rei chatuo we. Bible Society of India la chatuo. Ketholeshü die kelapie puotou nu shülieketuo la mu, keyie pie vokezhüko nu volieketuo la chatuo we. Süsie kenieu liro, se morokesuo keba shükerüka thau bu puotou nu vor di uko khruohilieketuo la, sidi uko tsie mhaca hako se di keze meshü kesha shü phrelietuo khe. Rhei si tuoyakecü kekhrie n sü kepfü kemesa kemesa puo, these therhu zapuzayie pete pie n tsüshüya we. N za bu kevi kezhau shüliecie, n za bu kerükrieu shüliecie. Hieko tsiedo seyie puo Uzbekko seyie hauha, Niepuu khapie n peleshüya, no n thuo uko khruohishücie. No ba mokecü mu n pele mo di u thuo kelhou se u neiu medoshüketuo hako bu rei, dieliekevi hauha bu vo uko tsolieketuo la no uko khruohishücie, no uko ngumezhieshücie. Kepelemiako nanyü kekreikecü, seyie kekreikecü keba hako donu zo shierei, kepelemiako kesha kelapie no seyie hauha nu themia hakoha tsüshü di, uko bu Jisu Khrista kekhrie süsü si tuolie mu mia huo n pelelie di, n silie di keba Christianmia kemezhü hako bu rei Khrista dieu si kemecülie di kelhou nu meti sakuolieketuo la, no japie kepelemiako rei tsüshücie, siro thie seyie kekreicü kekra uko la cha keba hauha nu no hieko kecha kelapie vo hako rei tsoshü di, uko bu Jisu Khrista uko kelakelieu siliecie, siro a Niepuu hieko thie teisozha hauha nu seyie hauha khalapie n peleshü we, no hieko kesha rünyü, hieko kesha kelapie uko tsüshü. Khrista rübei kelakelieu zokecü, teigei voliekevi chau n rübei zokecü themia hakoha bu siliecie. Mu mia huo silie di baketa hakoha bu kepele nu thepfü salieketuo, meti salieketuo kekuo khapie uko tsüshücie. Siro thie hie kijü pete nu World Bible Sunday hauha la rei kethezie pie n tsüya. N ketho kerhei dieu vor hieko tsokelie, kijü pete tsokelie la kethezie kese se n tsüshüya. A Niepuu ketho die hauha puotou nunu kelapie mu vokezhüko nu keyieshülieketuo la no n thuo japie, Bible Society of India nu Nietho chüyakecüko mia puo puo cü rei tsüshücie, puo ma kere, ketholeshü, leshüdako donu leshü kevitho hauha vor hieko tsokelie la n pezie ho. No japie hau la mha chüyakecüko tsüshü, uko morokesuo shüki rüka thau nu zo shierei no uko khruohishücie, japie uko tsüshü mu uko se medo kemhie shüliecie di hie tsiedo mhaca hako pie n peleshüya. Hieko n kerüsuo mhathoshü voketuo peteko nu no hieko mia puo cü se medo kemhie shülie, kehou therie nu vo thala ketso program pete khapie n kekuo zieu nu shüshü di, rhakelie Jisu Khrista za nu Apuo n ki a mezhie meloa we. Amen. A tsiedo uko Ketholeshü phrüpie kezashüketuo liro, uko die kepu se vorketuo nunu phrüshütuo, Zakaria 9:11 nu 17, puo lha liro 960. Puo tsügei thupie kebau, Ukepenuopfü themiako kekhaketuo, 11 nu phrüshütuo a. Siro n la zowe, a zie se n ze dietsi diekho chükelie la, a dzü kejü khieho nunu n diemiako ze parshütuo. Nie dahou gei votalie, he kemerü keba kediemiako, thie a n gei puo de kenie kelashüketuo pushüya. Kekreilamonyü a thevü tuoi Juda galiete, a Efraim pie puo thevü tsieshüshü, a n nuonuoko pie sieshütuo, he Zion, süko bu n nuonuoko petsutuo, he Greece, sidi n pie terhümia vimia jiesha mhieshütuo. Sitse Jihova uko mho geinu partuo, mu puo thevü tsie tei kemela tuoi votuo. Tsiu Niepuu Ukepenuopfü ketsü khushütuo, mu pekhrotsa khriedi ze mele votuo. Krodiko Jihova uko yalietuo, ukoe ketsie diyakezhako peka mu kedewatuo. Ukoe dzütuoi süko zie krietuo, mu mhabu mhie chülietuo. Tsiu rüsuo ba puo kieko mhie thezie üse petsewatuo. Sünhie Jihova uko Kepenuopfü uko kelalietuo. Kekreilamonyü ukoe puoko krou zokecü la. Ukoe kedi tsüre gei ketsie puo ma kerepfü tuoi, puo kijü nu zieshüketuo la. Kekreilamonyü puo kevi mu puo zievi kide zha shi. Telha khrisamia chüpie vilieya, mu khubezu kesa rüko chüpie vilieya. Hauha Niepuu die we. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, tsiedo kerüsuo tei hau nu kehouki nu vorkelieko shierei, siro kitiekinu nu nie kikru ze di, Niepuu rüsuokezhü, kehou ra puo nu shierei Niepuu rüsuokezhü pete kelushüyawe. Uko bu vi mu sürho di la vor teisozha hau ngu lalie, keze di Niepuu rüsuoliekevi bavüdo hau ngukelie la Kepenuopfü peziewe. Niepuu bu japie uko tsü phreshükelie chülie. Tsiekinu pushüte thie liro World Bible Sunday, December khrü Sunday kerieu pie World Bible Sunday hauha keba siya. Mu sü ze di Bible Society kijü pete nu, mu India nu la liro Bible Society India la chakecü chüya. Mu teisozha hauha nu Ketholeshü thuyie translate chükecü, siro nekecü mu zakecü, süko sü la chakecü rei chülieya. Uko tsiedo se chaliete, Niepuu bu japie Bible Society mhatho mu bau shierei India nu mhatho chükezhüko mho gei süshükelie chü thienyü mu nie kecha teiki hauha la cha bacie. Translation, printing mu distribution, Bible Society mhatho liro süko süya. Mu süla Kepenuopfü die thuyie chüpie die kekreikecü nu sü di süko sü pfü peta zhüyawe. Niepuu bu japie Ketholeshü keyie pie mia tsüyakecü, organization, agencies kekreikecü mu bau shierei Bible Society India, Niepuu bu japie organization hau rei tsüshükelie chü thienyü. Uko Kepenuopfü die pie uko se vor u tsokelie, u dzie nu shükelie, uko thie puo dieyie kekreikecü, thupie dieyie kekreikecü nu shülie di, se u thuo, u medo, u nei ki phrülielie kecü shi ba. Thechü hora, seyie huo, die huo shierei, ketho die hauha uko u dzie nu ba moluo. Uko Tenyidie zo shierei, thuyie kesatho rei la parlie di thie, süko sü se bate. Mu Kepenuopfü jakeshü hakoha mia kro puo kemezhiekeshü, rüsekeshü la nunu, uko thie vor hakoha pie uko theja hakoha se u vie chü bawe, Niepuu bu jashükelie chü thienyü. Shalom Mission School nu uko headmaster chükeba, Kedoroko Chasavi, puo kikru, ndunhie thenu kesuo tei puo ze kese, uko puo, Kosevo Chasavi, süsü puotei vota di kikru thenu suo ba. Mu nie bu kikru la cha ba mu uko headmaster chükeba Kedoroko kikru la cha bacie kecü sü pie se pesishüya. Niepuu bu thenu thu kepeluo süsü pie se kikru tsüshükelie chü thienyü. Kiya kro puo la vorzhü süla, pesiyakecü mhie di ciedo, kiya hakoha se kepesikelie chülietatuo. Kerieu liro, uko tsüphrüpfü puo Vitsino Iralu, Mrs Rüzobino Iralu, mu Mr Nilavor Iralu unie nuopfü, Vitsino Iralu, Mrs Kobunuo Pfükrei and Mr Keselie Pfükrei unie nuo Khriethozo Pfükrei, kinyi tuo zhie, December zha 8 nhie 12 ki, haki ha uko kehouki nunu thezhoko chükecü, sikecü chütuo. Nie bu kiya hauha la cha ba, Vitsino mu Khriethozo unie la cha bacie kecü se pesishüya. Süsie uko zha 11 nhie, December zha 11 Friday nhie, u tsüphrüpfü puo puo kiya chütuo zhie, Kezhono mu Vihosie. Kezhono liro Mrs Ale mu Mr Pukul Kenau nuopfü, mu Vihosie liro Mrs Akhale mu Khabulho Sumi nuou. Unie kiya zha 11 nhie, Chiephobozou Town Baptist Church Chiephobozou Town nunu kiya kesekecü chütuo. Unie la rei cha ba, kikru la rei cha bacie siro, thezhoko chütuo, Chiephobozou kehou nu süla, a la rei cha bacie. Süsie December zha 15 nhie, uko tsüphrü kenie, Azino mu Vithuel unie kiya chülietuo zhie. Azino liro Mrs Akono mu Mr Viketol Sakhrie nuopfü te, mu Vithuel liro Mrs Kethohole mu Mr Vobu Kueho nuou te. Unie rei haki hanu, u kehou nunu, zha 15 nhie 12 ki unie kiya chütuo ba, süla unie kiya hauha la rei cha bacie. Kiyako, uko sorkari zho, tsiu kehou khakeshü zho süko sü medzi di, nie süko puotou di medzi vorliekezhü la, u neikecü süsü pie se pesishü kiya hakoha rei sümhie di nu chü votuo ba. Süla mechü kie zokecü chü ba mote, uko cieki puotei haikecü la süko chülie re cü puoca si phre bate ru, süla süsü lekemezhü phrekelie chülietuo nhie. Derei nie kecha nu kiya hakoha mu u kikruko la cha bacie kecü se pesishüya. Uko cierei kropuo vorzhü derei vorkezhü Sundayko nunu kepesi lakelie sikecü chütuo we. December thekhrü hau nu la lerliete, mu Kepenuopfü jashü di, uko bu thenyi tei, mu teicie hau nu thekhrü thela hauha tso lakelie la u nei ba we. Tsie thie Christmas mu New Year programko thiedzü chüyakecü mhie zo motalie vite, uko puotei haiketa la. Derei si zo shierei, nie Khrista kemenga di uko la kijü hau nu thu vorkecü, rükrakecü, puo theziekecü, thenu nu kenei ketho süsü se di, Christmas nyi phrekelie sikecü chütuo bakecü pele we mu silie morosuo we. Uko Christmas duo mu New Year duo, kerüsuo, kehouki nunu kerüsuo mhatho süko sü chüya derei, tsie thie sü balie lhote. Derei kehou tsatie nu Christmas duo mu New Year duo la programko chülie di, Facebook nu shierei, YouTube nu shierei petakeshü süsü chütuo. Süla tsie thie, u nei kecü puo sü, kikru pete bu keze di kitiekinunu Niepuu rüsuokecü sikecü chülietuo bakecü la, unie puotei haita zo shierei, keze, mharhü kevi, kele kevi, thedo kevi süko sü se di theja ngulietuo bakecü, süsü la unie bawe. Süla UBC nu vorliekecü kikru pete, nie thuo nie kikru ze di kerüsuo tei süsü rhülie mu puoteiu nu kehoue petakeshü kerüsuo mhatho süko sü nie kikru ze di kehouketuo cie nu zorei süko sü la dozü chüliecie kecü se pesishüzhie. Voketau nu pesikeshü kemhie di, uko keba thepfü di puotei ki du ba nhie, ba thepfü di puotei kehouya, süsie Christmas mu New Year shierei puoteiu sitatuo ba thepfü di puotei ki tuo. Süla nie puotei süu nu keze mechüu ze di kemetha di kehouketuo süsü rhü phrelie nu kecü se pesishüyawe. Niepuu bu japie uko mhatho chü voketuo pete ko mho gei süshükelie chülie. Uko cantata-ko rei chütuo ba zo, süla virtual cantata batuo khriesarüko mu sanctuary choir süko süla merei ba, uko dielieko kezitho nu peta lakelie chülietuo we mu süko la rei dozü chü baliecie kecü se pesishüzhie ho. Uko Niepuu la kerüsuo nu mha khashüyakecü süko süla rei kepesi vorzhie, nie kehouki nu vorkecü ki, kehouki kicie ki, nie kerüsuo nu khakeshü süko sü pete shüwa rei vi, lerkezhü ki shierei, morei pakezhü ki shierei khashüwa rei vi. Mu nie kitiekinunu kerüsuo teiu nu mha khapie Niepuu tsükecü süko sü pebaliekeba süsü la u di ba, pesikeshü kemhie di, süko sü kengu se ba di, kehouki puorei se vor, uko office nu shülie rei vi ho kecü se pesi lashüya. Kepesikecü ci zo uko ci di Niepuu die kepu kerünyü nu leketa chütatuo we. A kecha puo chüshütuo. Kekhrie Niepuu Jihova, no hieko khrie ngumezhie di hieko bu n kerüsuo nu, kehouki nu rei vor di n rüsuolie, kitiekinunu rei n rüsuolie, huomia thechü kekreira nunu, tsiedo Niepuu ler di n rüsuokecü sikecü rei chü batuo. Huomia u kechü zhü nu zhü di n rüsuokecü sikecü chü batuo. Huomia Niepuu Jihova kere ze kese di n rüsuokecü rei chüzhü nhie. Derei Niepuu no tsiedo hieko bu haidi n rüsuoliekevi chükeshü la n pezhieya. Hieko tsiedo Niepuu Jihova n theja ngukelie peteko la kethezie pie n tsüshüya we. Mu cierei Niepuu hieko keze di n die nunu, Niepuu ruopfü cava süsü mengu di, n die rünyü, n die kepu votuo, n ruopfüu bu hieko donu ba di, hieko khruohishü, n ruopfüu bu rei a khruohishü di a bu, n die kerhei die puo kekuo kenyi die hauha va cha menuoshülieketuo. A thachü bu Niepuu, n die kekuo süko sü pie kethachüwa molieketuo la, no n ruopfüu bu a chü pekuoshükelie chülie. Kerünyü pete khruohishü, hieko bu tsiedo rei Niepuu Jihova n kinu, Niepuu, se morokesuo cava süsü nguliecie, kethezie pie n tsü di, Jisu Khrista kelakelieu za nu chashüwe. Amen. Voketau, dioba duo. Uko Kepenuopfü a sishütuo, isü ro, ikecü nu kepulie. When God says, I will. Mu Zechariah chapter 9 nunu 14 ketso liro, die süha Kepenuopfü a sishütuo, a sishütuo ikecü süha ngu selie. Tsiedo rei kro puo ngu latuo. Derei Zechariah leshü tsie meho voketuo peteko nu süsü la par par kecü ngutuo. Süla chapter 9 nunu 14 ketso liro, sümhodzüko ki puo rhei kreiza. Mu siedzekesi die, sitatuo ho, situo ho kecü die ba sekecü ngulie. Pukeshü süko sü, Zechariah pukeshü, siedzekesi die pukeshü süko sü kro puo tsiliete. Uko voketau nu puo mehoshü. Derei, cierei kro puo tsilie mokecü, chü vorketuo die, sikecü kro puo rei ba. Tsiedo rei, sikecü kro puo kepu sakecü chütuo be. Voketau nu verse 9, 10, tsükicü uko mehokeshü nu, chapter 9, verse 9, 10, tsükicü pie puo thela chülie, nieko le batuo. Mu puo thela tsü nu liro, kedi puo vorketuo, mu kedi sü gura mo di gada nunu, gada puo nunu vorketuo. Uko sü siedzekesiue pushü. Mu tsikelieu we Jisu Khrista geinu tsilie. Jisue zapuzayie mia melou di nu Jerusalem nu lekecü nhie, Zekaria siedzekesiu pukeshü die hauha tsilie die, uko süsü kepuliete. Derei sidi kedi hauha kemerie chü di nu, puo mhodzü kedi chü vorkecü, morei kijüue kedimia ikeshü ki kikecü puo lelie shi u rünie sekecü, u gura gari kevithoko nu takecü thiedzü teiu nu liro, sikecü keleu, uko süsü lelieya. Derei siedzekesiu pukeshü kedi hauha liro, sidi vor lhokecü. Süla Jisu Jerusalem nu lekecü nhie gada, rünuo mene sekecü khunuo, terhu dzütokecü khunuo, u sie gei ba di Jerusalem nu kediko mho kediu chü di lerkecü, uko süsü ngulie die. Themia keleu nu liro theviete. Themia keleu nu liro partuolie mote. Tsiedo dieu se do liro. Derei Kepenuopfü kediue, Kepenuopfü kedi sidi voryakecü, uko süsü kepulie. Mu puo vorkecü nu verse 10 nu, Zekaria 9:10 nu, puoe vor di rünie, themia rünie, kijü rünie, u kier gariko, u kierko, u theko, süko sü pete birhowaketuo, disarm chüwa di. Sidi nuneu se vorshütuo kecü, uko voketau nu thelau nu sidi kepushü. Nune sidi vorlieya me? Kijüue thie keze kevi, vitho, nune süsü bu balieketuo la, u rünie doni ni se dodzüzhie. Kekreithorte, keze kevi, vitho, süsü bu kijüu nu balieketuo la. Seyie puoe puothuo puo rünie kese, seyie kekreiue puothuo puo rünie kese di, uthuo u rünie kese phrezhie. Mu seyie kro puo liro u rünie kekhotho nu, sidi kijüu bu kezevilie morosuo, kijü bu kezevilieketuo vitho la mhachüzhükecü, sikecü ba. Kekreithorte. Kijüu merüyakecü, vitho la merüyakecü, kijüu keleu ro süsü we. Derei vitho ketho nune khashüketuo ue Zion nunu kevor kediu, Jisu Khrista rübei nune süsü khashülie vi. Mu süla puoe rünie pete birhowa, disarm chüwa, idi puo kediu mu puo nune süsü se vorshüketuo uko kepukelie ro süte. Tsiedo sünunu kemethu di mha hako kepushünyü bawe. Mu tsiedo keputuo kezhü verse hakoyo verse 11 nunu 17 ketso mo sü liro, dieliekevi bau shierei kediekechümia la, süsie u kelhou pie kehoukero chüwaketamia, u nei u nyü chüwaketamia, mu u kelhou tse tsakecümia. Hakoha la dieliekevi. Good news for the prisoners, the prodigals, and the pulverized. Thuthe khuso 11 nunu 14 ketso süko sü mhashünyü bawe. Dieliekevi hauha kikecü puo ga kerieu, kediemia bu rülieya. Kediemia pha phrishüya. Verse 11 nu mo sü liro uko süsü ngulie. Verse 11. Siro n la zo we, a zie se n ze dietsi diekho chükelie la, a dzükezha kheho nunu n diemiako ze parshütuo. English nu liro waterless pit sikecü pu die. I will free your prisoners from the waterless pit. Dzükhu keso nunu u süphrashüketuo. Thiedzü teiu nu, dzükhu thielie di, sünunu dzü pethu seya. Tsiedo rei siya zo. Derei thiedzü liro government-e dzü supply khashü, idi dzü pipe nunu dzü teshükecü sikecü chüya mo. Mia pete uko ring well thiekecü kemhie di pete siya. Mechü mechü dzükhu thielie di süko nunu dzü pie themia kelho chüya, si phreya zo. Derei dzükhu kro puo, ring well kro puo ro so tuotaya, dzü ba sa motaya. Mu süko sü pie se kediemia tepie sünunu kedie chüya u bu. Süla u petepie, dzükhu keso nu süwa di u bu, mhapuorei ze kepero mo, ngu rei mota, tei rübei ngukecü, sidi teikhrie bu, teikhrie kele di, si bayakecü zo kecü pu. Uko Josef dzeu nu shierei, puo dzüriekoe puo kelhoupie, dzükhu puo nu süwakecü, puo dze süsü sidi, sümhiekecüu te. Jeremia shierei, dzükhu sikecü puo nu bakecü, puo bu sikecü uko Jeremia dze nu rei süsü ngulie. Mu tsie dzükhu haikecü waterless pit, dzü kejü dzükhu nu kediemia bu bayakecü sü thie teiu nu leshüda liro, kedie kinu bakecü. Morei wire pie u khie sü u bowa di, u bu, barbed wire pie u bowa di, u bu, süko nunu kedie chü bayakecü, sikecü rhiu te. Kepenuopfü pukecü, puoe, puo themiako, süko kikecü sükro puo puwata. Babilon nu voketako, vo mia die chütuoketako, süko sü kelashüketuo, süsü Zekaria siedzekesiu kinunu süsü pu bakecü süsü ngulie. Mu uko kelakecü sü ro kikecü puo ga, mhaca puo ba, verse 11 kerie ki, because of the blood of my covenant with you, isi. Verse 11 kerie ki, a la, siro n la zo we, a zie se n ze dietsi diekho chükelie la. Because of that covenant. Covenant sü, dietsi diekho sü, kiu pu bata, uko Tuokepra 24 nu phrüshü liro. Sinai nu Kepenuopfü Mosa mu Israelmiako ze di dietsi diekho chükelie dze sü ngulie die. Mu sü teicie 920 Zekaria hau pukeshü mhodzü, teicie 920 balokecü nu, dietsi diekhowaketa die puo te, mu mhatho puo te. Zekaria pukecüe, dietsi diekho sü la nunu, a nieko kelashütuo. Nieko tsüre tuoketako bu la se, nieko rüna nu la vorlietuo. A nieko kelashütuo. Chüphrakelie, kelakelie, süha dietsi diekho pemvü di, süsü chükeshü uko ngulie. Mu sü kikecü puo pu bata. Because of my covenant with you. Kepenuopfü thiedzü chüwaketa, mhatho kemeyie, süsü ze kepero di pu thate. Kepenuopfü puo dietsi diekho chütuo di pukeshü, puo sü rükra motaya mo. Puo u ze di dietsi diekhokelie, mu u bu rei puo ze dietsi diekhokelie. Puo thuo whatever covenant, Kepenuopfü ki phrashüwaketa, Kepenuopfü ze di dietsi diekhokelie, Kepenuopfü sü rükra motaya mo. Hau nu liro, puo thuo chüpie uko tsükeshü, puo themiako khrie di, Sinai nu shierei, tsie puo Zekaria geinu tsie pukeba die hau shierei, puo themiako khriekecü la. Uko Ketholeshü nu Israelmiako dze phrü vor liro, Kepenuopfü uko sie pie situokecü sü ngulie die. Uko puotei kro puo nu lhoutuolie, puotuolie, kemezhü chülie. Derei puotei kekra uko kemezhü chülie mo. Derei Kepenuopfü o siro nieko thuo nieko tei nieko nu shülie di, uko khawa di, uko rükra moketa sikecü chü mo. Sikecü tei kro puo nyi uko khawaketa nhie zokecü tei kro puo nyi tuo zo. Derei Kepenuopfü uko khawa mo die. Uko bu puo pfhü la vorlie, mo liro puo thuo uko pfhü la di, uko sie pie di, puo kekhrie ngukemezhie süha. Kikecü puo la ga, puo dietsi diekho la. Abraham ze dietsi diekhokelieu, Sinai nu dietsi diekhokelieu, mu Abraham ze dietsi diekhokelie sü mvü kemeti lakelie, Kepenuopfü süko sü rükra mota mo. Uko süsü ngulie. Süla puoe Zekaria geinu, kinunu, siedzekesi die pu la di, uko kelashüketuo, süsü pu die. Dietsi diekho sü vor di thie, uko rei sünu uko sa. Kepenuopfü n ze dietsi diekhokelie, puo krus geinu, puo zie pekrukeshü, n la mu a la siakeshü. Thezie pekrukeshü nunu dietsi diekho süsü pebalie. Sinai nu rei si zo. Kepenuopfü uko bu tekuonuo, dukhri tekuonuo zie pie, uko dietsi diekho süha mvü kemetikelie chülie. Ketholeshü Kesau nu par tse, Jisu bu tekuo sünu. Jisu bu sacrifice, the perfect lamb. Tekuonuo vitsikecü, tekuonuo chü di, puo bu krus geinu puo zie pekru mo me. Kepenuopfü puo puoe sidi puo khapie rüsuo chükeshü, sünunu dietsi diekho süsü tsikelie. No mu a Jisu Khrista geinu süsü tsikelie chülie mo me. Judamiako bu Babilon nunu uko kelaze la vor Jerusalem nu sülakeshü sikecü puorei pu ba, sü rei pu ba zo. Derei sü rübei zo kemo, siedze, thesie chü vorketuo sikecü puorei pu di, pu sakecü ngulie, mu sü Jisu bu siashüketuo, süha reflect chü bakecü, sü pu ba, pu sa bakecü, uko süsü ngulie te. Süla, Jisu vorkecü nu, kedipuo vortuo ho ikeshüu nu Jisu bu vor, mu puo bu puo zie pekrushülie. Süla Ibri 9:15 nu ngukelie. Hau la, puo dietsi diekho kesa nu, thedo nu kethau chü. Sidi, kelieketako bu phrapie kezhü kechachie baketuo kayie welie vite. Kekreilamonyü, dietsi diekho kerieu, khrükhroketuo teiki rei, jotuoketa rhalieketuoko la puo siashü zo. He has died as a ransom to set them free from their sins committed under the first covenant. Dietsi diekho kerieu, Ketholeshü Keweu nu dietsi diekho kelie süha rei tso mokecü. Sikecü ngulie di vor Jisu Khrista geinu süsü tsiliete. Jisu Khrista geinu rübei, kediemia sü phraliekevi zo. Kikecü die puo chütuo ga, kephouma die chüketuo, kehoupuo shierei, Khrista geinu rübei, sünu u sü phraliekevi zo. Kijü rhü kenie teiu nu, seyie kekra keze di nu pu, keze puo chü di sünunu terhü chü, keyapie di terhü chükecü, sikecü rei chü di. Mu hau teiu nu Allied Forcesko, Britishmia, Francemia, Germanymia keze di, mu seyie kekrei keze di, mia ze kerhü chü, kijü rhü kenieu nu terhü chükecüu nu. Sükoe keze Poland mu Germany nu le di süko penyü. Mu rüna seyie hanie hanu, le di ukoe, chüpahikoe, kediemia, bobie keba, tar roko, barbed wiresko, süko sü pete birhowa. Kekreilamonyü sü teiu nu concentration campko nu, themia tepie u bu kedie chü bayakecü la. Süla ukoe chüpahieko le di, wireko birhowa kikha pete kedie ki kikhako khrüshüwa di, kedie kechümia bu ta parlie. Thechü hako nunu, themia kedipuo kemezhie shi, uko thedze nunu süko sü silieya. Mia bu pechü penyükecü, u pesekecü, khunuo ki rei suo di, u peseyakecü. Uko sikecü dze phreya. Mu kedie hakoe kizüki puo uko pha phrishütuo shi, kizüki puo kedie ki nunu ta parlietuo shikecü, süko sü le, mu sidi pema bayakecü süsü pu. Derei ukoe teisozha sü mhakipuo nu rei vorlhota meciete, kediemiakoe sidi le bayakecü pu. Derei chüpahi hakoha, terhü kijü rhü kenieu nu, ukoe di sidi kediemiako pha phrishüwa. Kediemiako sidi u kedie ki zi bu buikecü, meku tedekecü thechü süko nunu tuo se chazou par di tinie nu, chazou tinie nu tuo parkecü süsü pu. Tuo par di sie tinie ngu mo cha seta. Siketa la. Huomia liro, chazou parkecü u kerei, u kema, u kru mo di, la se, u kedie ki buko nu la vota. Mia kekra talie, derei mia kro puo liro sidi, pesie se, nhü ki bu nu, kedieki bu nu lalieta. Thedze hakoha phrükeshü ki, kiüdi tata mo, kiüdi pesie la kedieki zi buikecü nu lalieta. U pesekecü, khunuo ki rei u pesekecü, chüyakecü chü nu kiüdi pesie la lieta shi, kehoupuorei süsü lelie. Derei Khristamia, kepelemia kelhou rei hamhie zhüyakecü. U kelhou rei sümhie di lhou zhüyakecü. Khristamia keta we Khrista u la chükeshü, u kephouma nunu u rha chüwaketa, u kejo vashüwaketa, puo krus geinu chütsishüwa mu puo u kejo vashütuo di nu u phaphrishüwaketa, uko süsü silieta zo shierei. Süha u kemakecü kemhie, süha u kru mokecü kemhie, kedi hako mhie di la se kephouma kelhou nu, kedie kelhou nu, kedie kechü kelhou nu la votatayakecü. Khrista sü morokesuo, sü tsishüwaketa leshüke. Chü morokesuo, puo chütsishüwate. Mu krus gei chükeshü puo mhatho süsü n la mu a la tsi zo. Kephouma puorei, kephouma puorei puo chükeshü mhatho sü ki zako, sü ki reko, morei sü puo seu a kephouma sü la, mhapuorei chüshülie kenjüte, ikecü ba mo, ikecü ba mokecü leshücie. Mia kekra thie, sidi nu thepha kelhou nu bakecü. Satan-e süha puo nei tuo zo. Jisue vorkecü, kediemia, kediemia, kedie chüyakecümia. Kephouma die chüketamia, süko phaphrishütuo kecü la vorkecü, uko si ba die. Luk 4:18 nu pukecü, Jisu pu di, puoe vorkecü, puo thuo puo Nazareth Manifesto nu, kediemia phaphrishüketuo la, mu mia bu peseketuomia, sümia bu rülieketuo la, puo a ketseshü, puo süsü pu die. Johan 8:32 nu, nieko kethou silietuo, sitse kethou thuo nie kha kerüshüwatuo. Kethou supuo ga Jisu pu bawe. Kethou Jisu silietuo. Jisu sikelie nunu rübei, sü nunu rübei kethou we u kha kerüshüya. Jisu rübei u kha kerüshüya we. Jisue n pha, süko phrishüwate. Jisue n kephouma, süsü la krus geinu siashüwate. No kikecü die puo chü ba shi, puo sü kikha süsü khrüshüwate. Mu sidi n pha n chü perüshüwaketa no leshücie. Puo seu, mu puo rheila siekelie sünunu, sü chütsishüwe. Derei sü tsi tsolieketuo tei puo vorzhü di mu. Süla Zekaria pukeba hauha liro, Jisu mhatho rei pu ba, derei cie sie vorketuo, Jisu zapuzayie chü vor di, mha pete chü kemene tsiwaketuo, mha pete chü peviwaketuo, süha rei sa pu bawe. Süla tsie, chüshüwaketa, Khrista geinu ngulieketa, süsü rei pu ba, derei uko cie rei hauha chütsi tsoketuo tei puo vorkezhü, süha merükeba, sü pfhekeba, süsü rei pu sa bawe. Süla, kedie kechümia, phaphrikeshü, süha dieliekevi puo we. Kenieu liro, verse 12 nu ngulie. The prodigals are doubly restored. U kelhou pie u neiu nyü chü di pevokewa. U kelhou pekakewa. Süko sü bu u theja, u Kepenuopfü ze kepero lakelie, süsü ze di u restoration nu double blessing. Chü kese kebakeshü, theja kha kese kebakeshü, süsü pu ba. A n gei puo die kenie khashüketuo pushüya. I will restore twice as much to you. Verse 12 nu süha pukecü ngulie die. Thie mia kekra Jisu pele mokecü, morei Jisu siemedzi mokecü, morei Jisu pelelieta zo. Derei u peteu pie Jisu tsükecü u 100%, za 100 donu za 100 pie, u kelhou za 100 pie, Jisu tsüwaketuo. Mia kekra u la re baya. Nagamia la liro sü pekra nhie. Peleliete. Derei u peteu 100% pie Jisu tsüwaketuo. Süha chüre bikecü, chülie sekecü, mia kekra sikecü ba. Kiüdi ga, kekreilamonyü hakoha uko kele ki, a khatsipie Jisu tsüwata liro, süsie a kelhou mereta die. A kelhou kepele, a thithie kelhou lhouyakecü kerübeta die. A kikecü puo pu nyü shi, kikecü chü nyü shi, kikecü puo tsü pie nyü shi, a süko sü chülie mota die. A kevoko nu volie mota die, a kelhou kedipuo mere zata die, a kelhou kerübeta die. Jisu siedzi chükecü cha kemereu, uko sü si ba. Jisu siedzi chükecü sü, siedzi chükecü cha we mere tuo zo. Mere tuo zo. Mu cha kemere sü, kerhei chau, kelakelie chau. Cha kemeyau liro, u nei u nyü chü nyükecü te, 100% mo di 98% pie Jisu tsü di, 2% liro cha kemeyau nu tuo di, u nei u nyü chü nyükecü te. Derei cha sü, kerhei chau mo, u ze kerhei nu lelie mo. Sü kesia chau kecü süsü chü ba. Süsü la nunu, u khatsipie Jisu tsülie mo bayakecü. Kekreilamonyü uthuo, za 100 donu, za 5 uthuo se ba nyü, za 2 morei za 1 uthuo kekha se di uthuo u medo chü nyü. Kekreilamonyü u freedom, kikecü puo, u nei u nyü chü baya shi, süha phawaketuo, sü bie kemerewakecü, sü khriekecü la. Derei haikecü leyakecümia, mhapuo si tuo ba mokecü puo liro, süha, uthuo u nei u nyü chükecü freedom ikecü we ketho tuo nu liro bondage. Ketho tuo nu liro, uthuo u phapfü se sü die chütuoketau. Süla no 2% pie Jisu tsü mo bakecü süha bu no sü die chütuo latayakecü. Za 100 donu, za 1, n thuo n medo chü, n thuo n kele chü nyü, a hau nu a bu, a thuo a medo chücie di no, süyo pie Jisu tsü, Kepenuopfü tsülie mo bakecü sü, no sü die chütuotayakecü. A thuo sü die chütuotayakecü. Sü lelie motaya. Sidi u kelekelie ro, that's freedom isi ba, derei freedom sü, u chathapie, u sütapie, kediekecü nunu, lalie di sü, u phapfü se batayakecü. Süha, sü le tsolie motaya. Kepenuopfü, u phaphrikeshü nu, puoe sünu, jalakeshü, double pie jalashüyakecü. Kerieu ki rei, krako kecü, sikecü, khashüyakecü. Uko dzüketa nuo dze nunu sü sivi selie vi. Puoe puo puo die ze mo di tuota, puo puo kemvü chü di tuota, puo puoe puo pfhe baya zo, di puoe la vorlie. Puo kejo silie, di puoe la puo puo ki vorlie ru, puo puo ki nu vorkecü ki puoe, puo thuo puo le pezü, puo puo kituo rei chülie sü motakecü di, puo puo ki puo kejo va chatuo di vorlie. Derei, uko thedzeu si we. Puo puoe puo la vorkelieu, nhü ki rei, puo ya chü pevi kuokeshü. Puo rhu kuokeshü, uko süsü ngulie die. Kepenuopfü u phaphrishücie metha. No n kelhou n nei n nyü chü di pevotalie vi. No n kelhou pekawata ikecü le balie vi. Derei Kepenuopfü n pha nunu n phrishüwata liro, puoe jalakeshü, süde kenie jalashükecü ngulie. Süla Johan 8:36, n 32 phrüshü, 36 nu liro. Süla mhanuü Nuou nie kha kerüshüwata ro, nie phrishüwaketamia kethota zo. If the Son sets you free, you are free indeed. You are free indeed bakecü süha. Double. Uko lelie kenjükecü freedom pu bate. Süla a khatsipie Khrista tsü bata liro, a kelhou limited ta die. A thuo a nei a nyü chülie njü ta die. No. When Jesus sets you free, you will be free indeed. No sü die chü la lhote. 5%, 2%, 1%, n nei nyü chü nyü keba, no sü die chü sa lhote. Derei, sikecü monyü, no n nei nyü chükecü sü, puoca kekrei puo nunu, n nei nyü n thuo n medo chülie viketa. Kepenuopfü u phaphrikeshü, sikecü nu süsekecü sü pu bate. Kelhou rei puoca nyiko. Kelhou rei puoca nyi bako. Puo value rei double ko keta kemhie sikecü nu lerlieya. Kekreilamonyü, no teicie kiketuo puo pekawate shi n kelhou nu. N nei nyü chü di pekawaketa, teicie süko sü khapie n tsü lakeshüu zo monyü, süzie rei pie n tsüshüyakecü sü pu bate. Siedzekesi die hau nu. Mu uko Joel 2:25 nu phrükecü kemhie, kuprieko bu tsükewa, pekakewa teicie süko sü pie u tsü lashüketuo. I will repay the years the locusts have eaten, isidi. Kuprie bu tsü pekakewa süko sü, teicie süko sü khalapie tsüshüketuo. Prodigals will be restored. Doubly restored. Doubly restored. Kepenuopfü süsü chüshüya. Isaia 61:7 nu rei pukecü, nieko thenga chükecü. Morei, nie zha sekecü, mia bu nie zha sekecü, sikecü kelhou nu tuota zo shierei, a sü bala sakecü, sü ki chü pekra sashütuo. Kepenuopfü sikecü pu. Mu sidi a kayieu pie nieko tsüshütuo. Shame, disgrace, kelhou sikecü nu tuote me. Kepenuopfü kelakeshü, süphrakeshü, sünu puoe puo theja haikecü khalashüya. Kemenga tuoketa sünu u bu u ya double ngulie vikecü, chüshütuokecü puo süsü rei pu. A teisozha huo voketa ki, pastor a khriethomia puo ze kerüchü ba. Mu puoe si hienie kerüchü keba ki, puo thuo puo dze rei pu la sa di hienie, a puo geinu theja kekra ngulie. Kimhie di Kepenuopfü puo kelhou chü kedipie, puo khapie Khrista tsükelie sie, Kepenuopfü kimhie di puo kelhou chü kediwa shi. Uko kehou nu mu puo sü mhodzü zu kemeze di nu town nu mha kevü sekecü puo. Di puoe uko kehou nu crusade kehou bakecü puo nu, khuzü puo vo di kehou ba, vo puo kie nu bakecü, puo thuo puo dze pu di, puo kie nu ba. Die kepu, die pu tha di, mia puo ciezü vor hanu ba, unie kesi motuo. Sidi sie puo dzeu pukecü kemhie di nu. Mu Kepenuopfü puo kie bakecü, Kepenuopfü puo teipie puo tsü ba di nu, süsü se zhapu chükeshü ki puoe, a pu bata zükecü, sü le tuolieta. Sidi puoe puo khapie Khrista tsülie. Kemeze kemelu, ze kesuo kelhou nu tuo di. Sünhie sü puo khapie Khrista tsülie mu, kejo vakelie ngulie, mu sidi puo süphrakelie. Thepha pete nu puo süphralie. Sidi puo thie, puo kehou sünu pastor chü la ba. Teicie 25 pastor chü vorta zhie. Sidi puo pukecü, a kelhou sü puo thuo puo kelhou puo dze pu di, puo thuo puo kre mu Kepenuopfü thezie hienie sidi puo dze rünyü. Kepenuopfü jakeshüu nu, süphrakeshüu nu, double pie khashüyakecü dze. A ze ho, a dze, u dzüriemia dze ho nunu si tuolie. Uko süphrashüyakecü Kepenuopfü puo rüsuo bakecü. No kikecü puo die chütuo ga. No kikecü puo nu n thuo n nei nyü chü di n teicieko pekawatakecü sikecü letuo ga. Kepenuopfü mhodzü süko pekawata mo. No puo ki la vorlie liro. No puo ki la vorlie liro. Pekawaketa, kuprie bu tsü di pekawaketa süko sü khapie n tsü lashütuo, mu sü kezie rei kha n tsüshütuo ba we. No n thuo n pfhü pezhütuo me ciedo. Lerkeba kehou kinu, lerkeba huomia. Kitiekinu, Niepuu rüsuo keba ba huomia. A pu keba ho no ha, n thuo n dze n rüli le ba me. Ketholeshü we mu Kepenuopfü n pu ba we. Kepenuopfü bu n süphrashücie. Jisu Khrista ki la vorlie di n süphra lashücie. Puoe themia kelhou restore chü lakecü, mu sizhüyakecü, Kepenuopfü puo we. No n thuo n kelhou meho di, a kelhou nunu sü mhapuorei parsalie lhote, a teicie lhouketuoko lhouwate, tsie we, a kelhou thela tsatie bate, no sidi n thuo n le pezhü, n teicie pekakewa süko sü le pie, n le pezhü di, phichümia puo di sikecü le ba me. Morei khristamia puo di nu n kelhou pekawatakecü le ba me. Kepenuopfü mhodzü we, no n kelhou pekawa mo we. No puo ki la vorlie liro, puo ja la pie n tsü lashüketuo. Double chü la pie n tsü lashüketuo. N kenei chü pekra lashüketuo. N kelhou cau chü la pie, n kelhou bu puo ca kenei kelhou chü lalieketuo. Kepenuopfü medo we. Dieliekeviu we sü we. Kepenuopfü thie rei sü chüzhüyakecü, sü chüzhüyakecü, Kepenuopfü puo we. the prodigals are doubly restored. Ca seu liro, verse 13 nunu 17, puo section nu chazate, derei tsü kesa di pushütuo. Ca seu liro, hauha we, dieliekeviu ro kikecü puo ga, the pulverized, those who are defeated, those who are badly hurt, are made victorious. Puoe sishüya, rüzapfütuoketa mia, penyü se tuoketa mia, süko bu kuo lalieyakecü. Süsü, mha mhodzü pukeshü cau ze kekhie za ba, kemhie za ba, derei mha kro puo pu kekhie sa voshükecü, sikecü chülietuo. Zechariah chapter 9 nunu 14 nhü pukeshü kemhie di, hako liro siedzekesi die kra se. Mu siedzekesi die hako liro, haidi puo sie puo puo di chü vortuo, puo sequence-u, haidi chütuo kecü nunu rei pushü mo. Süla puocau silie re sekecü, sikecü section puo te. U cie kepukezhü hako liro Bible dze va chakezhümia pukecü, Ketholeshü Keweu nu va cha kerietho die kro puo kecü, section kro puo kecü, süsü rei puya mu ketho mecie kro puo liro kimhie di kekhie shi, kikecü puo pu bate shikecü, sikecü, mha kekra ba. Mu pu vorkecüu nu kekhie kemo kekra ba. Verse puo sie puo puo zo shierei, süko kether di chü vorketuo rei nu mote. Pu vorkecüu nu kro puo tsiliete. Kro puo tsilie mo. Verse 13 nu pukebako liro, hau mhodzü, verse 13 mhodzü pu kerkecü süko sü ze kekhiete. Derei hauha liro chülieketa, chüwaketa, sikecü verse puo takecü ngulietuo, verse 13-u phrüshütuo. Kekreilamonyü a the tuoi Juda galiete, a Efraim pie puo the cie chüshü, a n nuonuoko pie sieshütuo, hei Zion. Süko bu n nuonuoko petsutuo, hei Greece. Sidi n chü pie terhümia vimia zie cha mhieshütuo. Hauha tsilieketau liro, uko thedze nunu sü rei silalie. Voketau nu uko Alexander dze kepu die. Puoe Jerusalem penyüwatuo di Jerusalem nu vor. Derei Kepenuopfü phichükezhau mho mu Alexander Greece nunu takeshü mhodzü puo mho sünunu Kepenuopfü Alexander bu Jerusalem penyüwakemo dze uko süsü kepulie. Mu sidi Alexander Jerusalem nyü mo di, sidi kijü kekrei penyü, seyie kekrei penyü voketa dze süsü ngulie. Teicie kekra sie, Syria nu Antiochus Epiphanes fourth, süha kekuo se la shie Alexander se sie. Alexander siaketa sie, seyie puo penyükelieko pete pro phapha laketa, uko thedze süko sü phrüya. Mu sünu Syria nu kekuo sekeba Antiochus Epiphanes, hauha kuo se shie. Kuo se shie di Jerusalem rei penyü. Puo zau nu Epiphanes, sü liro Greek mia, therhu zatho puo. Mu puo cau liro God manifest. Kepenuopfü rhiu ikecü te Epiphanes kecü liro. Mu puoe kedi hauha, kuo se shierkecü themia hauha, Antiochus Epiphanes hauha puo zhosuo, mu kemiako thorkecü, sikecü conqueror puo kecü, thedze nu süsü ngulie. Mu hauha dzeko Daniel dze nu rei süsü phrüya. Hauha, themia hauha Greek mia culture, Greek mia zhorüli, Greek mia nanyü süha rüsuo zo. Mu kenyamia kemhie Greek culture mu Greek religion la liro kenyamia kemhie kecü, sikecü pu. Mu puoe süla Greek mia nanyü, mu Greek mia zhorüli süsü pie Judamia bu süsü medzitaketuo. Greek zhorüli sü pie Judamia zhorüli chüwatuo kecü puoe do nei nei chü kecü dze uko süsü ngulie. Puoe sidi vor di Jerusalem rüsuokiu nu, terhuomia rhi puorei dushü, mu thevo puo pie rüsuo bau nu rüsuo chükeshü ngulie. Judamia la liro thevo sü khunuo mesako mo khunuo te. Süla rüsuokiu nu mesako mo khunuo puo se ler di rüsuo chüshü lelie kenjükecü, kemeriethor kenyü shierei kenyü, uko die nu ler shitate. Sikecü mhatho puo te. Derei puoe yalie mo Judamia pese, mu Greekmia nanyü sü pie, nanyü, seyie nanyü chüwatuo di, puoe sü ketso chükeshü, sikecü mia puo. Vor di nu, verse 13 pukeba hauha liro, hauha, Antiochus Epiphanes teiu nu uko petsu sierkecü, hau teiu nu, Maccabeesko dze phrüya uko, Maccabees. Mattathias, süha puo nuonuomia pengou nyi, mu sükoe keze, kedi hauha petsu di nu, revolt chü sierkecü. They were considered terrorists in those days. Sidi ukoe kedi hauha petsu sier di uko dze, uko Maccabeesko dze süsü phrüya di. Mu hau teiu nunu, verse 13 hauha, Greekmia petsukecü, Zion nuonuoko bu Greek nuonuoko petsu sierkecü, süsü tsiliekecü. Jisu penuo vorkemo mhodzü teicie 153 teiu nu hauha tsilie. Mu sü liro teicie 300, Zekaria siedzekesiu, siedzekesi die pukeshü sie teicie 300 sie nu süsü tsi vorkecü. Kepenuopfü die pukeshü nu, cie pu sü mu cie chülie, cie pu mu cie chülie, izo mo u ketholeshü nu mo sü liro. Centuries, generation kekra sie nu tsi vor vorkecü, uko sikecü ngulie. Derei siedzekesimiakoe, kijüthu gei tha di uko thechü kerükrie nunu, kijüthu kekrei nguyakecü, morei rüna kekreikecü nguyakecü kemhie. Puothi puo nu tha di, puothu puo nu tha di, rüna tsü rei ngu ba, vo lu za di rüna rei ngu ba, sidi khise rüna liro petse se zü rei ngulie. Siedzekesikoe sümhiekecü, uko kengu, telescopic, nie, telescope nunu mha meho keba kemhie, kepenuou rei ngu ba, kepetseu rei ngu ba, lu za diu rei ngu ba, derei sü donu kehoko, razhako, kerüko, süko sü ba se. Prophetskoe süko pu ba mote. Derei history nu liro süko sü pete sate, ndie, sidi, puothuo puoteiu nu event puo la par sü, süsie sidi themia kelhoue lhou la ba di sie event puo la par, prophet, siedzekesikoe eventsko ngu di pushüya, Zekaria sikeba, rhi puo ngulietuo. Süla teicie kekra do, teicie kekra sie nu, morei teicie kekra donu prophecy pukeshü hakoha. Puothuo verse puo nu ba zo shierei, teicie 7 ho la liro, ho liro teicie 100, sikecü sie nu tsilietekecü uko süsü ngulietuo. Verse 13 liro süsü pu bakecü ngulietuo. Verse 14 nunu, ker di verse 17 ketso mo sü liro. Kijü nu kedi kimhie shierta. Süko se shiertuo, tsie Antiochus Epiphanes dze pu se. Alexander dze pu se. Uko seyie nu, kijü nu seyie kekreikecü, shier di kijü kekhakecü history nu uko thedze kekreikecü ngulie. Derei kekuo hako puorei, puotei pete nu kekuo se bakelie sikecü chü mo die. Kuo se shier, derei puo thela puo chüchükecü. Assyriamia rei si zo, Babylonianmia rei si zo, Greekmiako rei si zo, Romemiako rei si zo, seyie kekreikecü shier mha kekhakecü, British Empire rei si zo. Kuo se shier, derei puo thela chüta mo me. Kijü nu kekuo we si. Derei Kepenuopfü kediu we. Kepenuopfü kediu we ba siketuo. Di siketuo. Sikecü kekuokecü. Hanie ha se phier kesakecü süsü ngulie. Süla verse 14 nunu phrüla si liro, Kepenuopfü kekuo, Kepenuopfü kedi süha, reintroduce chülakeshü. Uko sikecü kro puo ngulietuo. Puotei ketsa la a phrülie lhote, derei nie thuo, note chü ba di, kinu la vo phrü menuo shürei vi. Kimhie di Kepenuopfü kedi hau, Kepenuopfü kingdom hau ha penyükewa, mia die chütuoketa. Morei Judamiako la liro, Judamia u petsuyakecü u ngumvümiako petsutuoketa. Mu uko rei sidi mia bu u nie kete setuoketa, süko phou pesie lashülietuo. Uthuo u ngupie, uthuo rüli lepie tse tsatuoketa. Chü kema lalie lhote, ndie, tse tsaketa, pulverized, broken, defeated. Rüza pfü, pfü, pfü nhanya tuoketa. Süko sü bu kuo lakelie chüliekecü. Dieliekeviu we sü rei sakecü uko Zekaria siedzekesiu die hau nu süsü ngulietuo. Kuokelie victory. kuokelie süsü se vor sekecü. Verse 16 mu 17, hanie ha pie puo thela chüshünyü ba. Kekreilamonyü, pu ker di kuokelie süsü pie u tsüshü, derei mhaca kezivi se puo, u nei se u nou mvü sekecü puo parlie, par ba u nu. Sünhie Jihova uko Kepenuopfü uko kelalietuo. Kekreilamonyü ukoe puo kuo krou zokecü la. Ukoe kedi tsüre gei ketsie puo ma kerepfü tuoi, puo kijü nu zieshüketuo la. Kekreilamonyü puo kevi mu puo zivi kide zha shi. Thelhae khrisamia chüpie vilieya. Tsiu khubezu kesae rüko chüpie vilieya. Hanu ha u penyü se tuoketa. Tsietsa mu uthuo rüza pfü tuoketa. Süko sü, chü perhei lashü, chü pekuo lashü di, kuokelie süsü se vor u tsükeshüu zo monyü. Uko chüpie mha puo zivi sekecü, zivi sekecü, chüwayakecü. Kedi tsüre nu, ketsie puo ma kerepie puo rütso chüpie keba kemhie. Nge, something beautiful. Not just victorious, but God makes the hurt, the hurting, the defeated to be beautiful. God makes their lives beautiful, not just victorious. Süla kijü nu kezie chütuo shidi, kezie chüketuo. Uko sü pukeba vo, Ketholeshü Kesau nu, kikecüko pu bate shi, nieko sü lelie vite. Nieko kijü kezieu zo. Kijü hau nu kelhou ki rei u bu kijü kezie chükecü. U bu u kelhou chü kezivi la pie, mia va pezie lalieyakecü. Kepenuopfü sü chüshüyakecü. Nieko puoca si bate. Si lashüya, derei hanu rübei zo mo, kijü hau nu kelhou ki rübei zo mo. Vorkezhü sie kelhou nu shierei. Kepenuopfü ze di lakecü nu shierei, Kepenuopfü zayie thuo mha pete va pezie tatuo shidi. Mu uko rei puo ze di, sünu mha va pezie taketuo, sü pu bate. Jisu la vorketuo, tei mu kijü hau puo thela chütaketuo, süsü dze pushü ro u dzüku sie batalie vitaya. Mia kekra si bataya, michie bataya, ndie, michie bataya. Kijü hau puo thela chütata ze sie michiete. Kiüdi michietaya uko. Uko siedze puo, Jisu la vor liro, sitatuo, sitatuo kecü sü, ketho die nunu süko sü si baya mo me. Ketholeshü nu pukeba, sie kelhou nu, uko merükeba kelhou. Kijü hau sie kechachie mu kechachie, Kepenuopfü ze dikecüu nu. Jerusalem kesau nu, kijü kesa, tei kesa, kijü kesa nu lhouketuo. Ketholeshü nu pukeba sü phrütuoshü sie. Hau bu mhai vortacie. Si bata zü mese. End times. Site shie, site shie, sie michie zü mo di. O vi sete, hau vor tsoliete. Ndu nhie vortalie monyü, cikinu tuo la vor sia. Puoteiu vorliete, sie penuoko te. Ketholeshü nu pukeba sü phrütuoshü liro, puotei thela tsa. Mu kemerü dze phrütuoshü liro, pfhele kelho chü di u nou nu bata zü mese. Mu hanu pukebau, si sü pfhele kelho di puo ta mo me. U chü kezivi pie, u chü pezie pie, u bu mha va pezieketuo. Cie zorei kijü kezie, derei kenuoe, süsü, tsi tsokecü, vi tsikecü, Kepenuopfü zayieu, se di nu, kijü va pezieketuo. Kedi tsüre nu, ketsie puo ma kere, khakeshü kemhie. Kepenuopfü, chüshüyakecü dieliekeviu we süwe. Süla Jisu pelelie di kelakelie pie u vie chükelie, süsü dieliekeviu sü süwe. Derei süsü se di hakoha pete bakecü no le di nou mvüliecie. Le pie nou mvülie mo ba me. Le pie nou mvülie mo ba me. Mha huo nu, tse tsakecü, sikecü, chütuota mo kishi. Mha huo die chütuota mo kishi, süla thenou mvülie mo ba mo kishi. Mha huo nu, n thuo di nyü chükecü, mu n kelhou se kemethuo chüwakecü nu tuota zü la, hakoha le n nou mvülie mo ba mo kishi. Mu rüzapfü tuokecü la, n nou mvülie mo ba mo kishi. Kepenuopfü ki vorlie, puoe u pha phrishüya. Kepenuopfü ki vorlie, puo u khruohipie u bu, u chü kesa lakeshü mu sünu, süde kenie zie, puo theja süko sü khalashüya. Kepenuopfü ki vorlie, puoe u bu kuolieya. mu u kelhou chü kezivi lashüyawe. Niepuu bu japie puo die kezakeshü tsüko mho gei süshükelie chülie. Thelau nu a kecha chüshütuo, pete mimilietuo me. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko tsiedo kethezie se di ler di n rüsuokelieu nu theja ngulie, tsali, ketshe tsali, rüsuo tsaliko nunu shierei, kecha nunu shierei, n die phrükecü nunu shierei, siro n die kepu kerünyü nunu shierei, theja ngulie we. Süla Niepuu hieko keneiu bu tsilie di Niepuu hieko bu thechü hau nunu rei tuo la palie, siro kitiekinu n rüsuokebamia bu shierei sidi u kelhou lhou la volieketuo la no ja shücie. Hieko tsiedo Niepuu Jihova, no hieko la chükeshü süha vi tsikecü, hieko se morokesuo, Niepuu no süsü si tuo di, chütsipie hieko tsükeshü süsü rükra di kethezie pie n tsü lashüya we. Süla Niepuu hieko mha kikecü puo die chütuo shi, no hieko pha süko sünu, hieko phrishüketuo la krus geinu n zie pekrushü we. Tsiedo hieko bu hieko peteu pie n tsüliecie. Zakrie puo donu, zakrie puo pie n tsülie mo keba, sikecü huonie liro Niepuu, no tsiedo rüchüshü di u bu phiya sü pieliecie. Kekreilamonyü no n die nu pukeshü kemhie, ketho we hieko süphra tsishüya, no süsü pushü ro. No tsiedo Niepuu Jihova, u kelhou, u se di nu, u neiu nu chü, u kelhou peka tuoketa, u teicie, u tei peka tuoketa süko sirei, no tsiedo rei süko khrie ba zokecü n die nunu thalakeshü la n pezieya. No süko sü chü kesa lashüya. No süko sü chü kezivi lashüya. No sidi Niepuu ja la pie u tsükecüu nu, thiedzü ki rei theja rükrükecü, sü kezie ba ja la pie u tsüshüyakecü, teicie, pekakeba teicie süko sürei pie u tsüshü, kuprie bu tsüwaketa, pekawaketa, no süko sü khalapie, teicie süko sü khalapie u tsü lashüyakecü pushü ro. Kethepfu se di, n kekhrie ngukemezhie, süsü si tuo di u bu n ki vorkelie chüliecie. U thuo rüzapfü tuoketamia, u penyü se tuoketamia, Niepuu no süko sü bu rei kuo lalieya, n kedie sikecü kedi we. Kekuo khashüyakecü, chü pekuoshüyakecü, hie pha phrishüyakecü kedi we. Mu hie kelhou chü kezivi lashüyakecü kedi we. Tsiedo Niepuu Jihova, hieko khalapie n tsü lashüya we. N Ruopfüu bu Niepuu Jihova hieko rüchüshü, hieko hüshü, hieko bu sidi n die hakoha chü zekeliemia chücie. Rünyülie di, chülie moketamia chüta mo di, rünyülie di chü zekeliemia chü di, n theja ngukeliemia chülieketuo la Niepuu, no tsiedo n die rünyükelie kehoupuorei khruohishücie. Kitiekinu, shierei hakia nu n rüsuokebamia, u pie u kere tupfü di n rüsuokebamia, süko sürei pie n peleshüya. Niepuu no u kereko lhoupie u tsüshü, u pieko lhoupie u tsüshü, u kechükenyüko rei chü kesüroshü di u bu n geinu rüliliecie. Niepuu Jihova, no rüdirlieyakemo Kepenuopfü, kemhie si, mu kesa si bayakecü Kepenuopfü sü no süla n pezieya we. Süla hieko kelhou nu doni ni chüzhü zo shierei, no rünieta mo, no rüdita mo, n kekhrie rüdita mo, n kekhrie chü seta mo, süla n pezieya. Hieko tsiedo Niepuu la vor di, n pie hieko mvüdzeu chükecü süsü phrashüya. N pie Niepuu hieko kelhou mecüu chüyakecü, hieko kediu chü bakecü hieko sü phralashüya. Hieko bu rei sünunu rünieta mo bakelie chüliecie. U Niepuu Jisu Khrista, mu Kepenuopfü Puou, sü u khriekeshüu, mu u ngukemezhieu la kechachie thenu keluo, siro u siedze kevi kha u ketsüu bu, nie nu thu peluoshü, chü kethepfushü, siro mhatho mhachü, mu diepu dieshü kevi khieko nu nie chü pekuo sashücie. Siro Jihova, siro vitho Niepuu bu kehouki puorei, mu mha kehoupuo nu rei, nuneu khapie nie tsücie, Niepuu bu nie pete ze tuokelieu chüliecie. Jisu Khrista a kelakelieu za nu chaya we. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie. Hieko pezie.